Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ҫурхи ӑшӑ салам. Ҫитсе пыракан ҫурхи пӗрремӗш уявпа пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе аннесемпе асаннесене, кукамайсене, аппасемпе йӑмӑксене, мӗнпур хӗр пӗрчисене пурне те ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатпӑр. Халӗ вара пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ чӗресемпе паллашар. Пирӗн анне, кукамай Галина Яковлевна Степанова мартӑн ҫиччӗмӗшӗнче 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл 1939 ҫулта Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Мамликасси ялӗнче ҫуралнӑ. Галина Яковлевна мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Ҫӗнӗ Шупашкарти химпром заводӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Халӗ ялта пурӑнать, чӑх-чӗп усрать, ҫулла пахчара пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, ачисене мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Эпир хӗрӗпе кӗрӳшӗ, икӗ мӑнукӗ, кӳршӗсем, юратнӑ хаклӑ кукамая, аннене Галина Яковлевнӑна ҫуралнӑ кунпа тата ҫитсе пыракан ҫурхи уявпа мӗнпур хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, тулли телей сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукусен юратӑвӗ, хисепӗ сана вӑй-хал парса тӑччӑр. Ҫумра яланах ҫывӑх ҫынсем пулччӑр. Пирӗн кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Эсӗ телейлӗ чухне, эсӗ сывӑ чухне эпир чи телейлисем. Саламлаканӗсем хӗрӗ Лена, кӗрӳшӗ Владислав, мӑнукӗсем Сережӑпа Катя, кӳршӗсем, ял-йыш. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ыран пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче тӗлӗнмелле илемлӗ те савӑк кун шӑпах 60 ҫул каялла Ҫӗмӗрле районӗнчи Эскетен ялӗнче пирӗн аттепе анне Николай Федоровичпа Елена Федоровна Яркиновсем ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑрнӑ. Кевер туй вӑл чӑннипех те мӑшӑрлӑ пурнӑҫри чи пысӑк ҫитӗнӳсенчен пӗри, таса та ҫутӑ. Кевер чулӗ пекех пирӗн аттепе аннен пурнӑҫӗ таса та ҫирӗп, телейлӗ, 60-мӗш ҫуркуннене пӗр ҫемьере кӗтсе илеҫҫӗ. Ку вӑл чӑн-чӑн пуянлӑх. Аттепе аннен сӑпайлӑ туйне ялӗпех уявланӑ. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрах вӗсем паянхи кунччен пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ, ырра та, хурлӑха та, телее те, инкеке те пӗрле пайласа, пӗрне-пӗри пулӑшма, ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗншӗн вӗсем яланах ырӑ тӗслӗх, пурнӑҫри чи паха вӗрентекенсем. Ҫемье ҫавӑрнӑ пулсан яланах мӑшӑрушӑн шанчӑклӑ пул, панӑ сӑмаха тыт, мӑшӑрна хисепле, юрат. Турӑ ҫакна курса, хакласа ҫемьене ҫирӗп пулма вӑй парать. Хаклӑ та юратнӑ атте-анне. Эсир чӑннипех те пӗрне-пӗри Турӑ пӳрнӗ ҫынсем. Сирӗн пурнӑҫра сахал мар тумхахлӑ йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине никам та чечек ҫыххи сарса паман. Хурлӑха нушана та тӳсме тивнӗ сирӗн. Эсир пуҫа усман, алла-аллӑн утса ҫемьери телее, юратӑва сыхласа хӑварнӑ. Апла пулсан, эсир чӑннипех те ылтӑн чӗреллӗ, ылтӑн ӑслӑ, ылтӑн алӑллӑ ҫынсем. Эпир сире ҫемьен кевер юбилейӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Сирӗн малашнехи пурнӑҫ паянхи уяв пекех ҫутӑ та ырӑ пуласса шанатпӑр. Тата нумай-нумай ҫул ҫумма-ҫуммӑн чирлемесӗр, хурланмасӑр пурӑнма сунатпӑр. Турӑ сирӗн пурнӑҫ ҫулӗсене вӑрӑмлаттӑр. Сирӗн алӑк витӗр хурлӑхпа инкек-синкек ан кӗрейччӗр. Телейпе савӑнӑҫ анчах тинӗс пек сарӑлччӑр. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ ачусемпе мӑнукусемшӗн ырӑ тӗслӗх пултӑр. Ан ватӑлӑр, атте-анне. Телей, сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сире. Сирте эпир яланах ҫутӑ пуласлӑх куратпӑр. Сиртен хакли, тӑванни пирӗншӗн никам та ҫук. Анне пулсан, хӗвел питре, атте пулсан, кун-ҫул хитре, ҫемье пулсан, телей килте. Юрлать пӗр вӗҫӗм чун-чӗре. Пире пурнӑҫ панӑшӑн пурнӑҫри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ӗҫе хисеплеме, пӗр-пӗрне пулӑшма, ӑнланма, аслисене итлеме вӗрентнӗшӗн эпир сире тав тӑватпӑр. Юратса тата тав туса ачисем, мӑнукӗсем тата мӑнукӗсен ачисем. Юман ларать кашласа, Юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, Ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана хайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑка ларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телевидени ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урами ҫаврӑнать, Пурнӑҫ урами такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Чӑваш ҫӗрӗ маттур, пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Вӗсенчен пӗри пирӗн юратнӑ хаклӑ аттемӗр, асатте кукаҫи, аслӑ кукаҫи Вӑрнар районӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Петр Григорьевич Григорьев. Муньял ялӗнче пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫуралнӑ вӑл, 84 ҫул тултарать. 1964 ҫулта 19 ҫулхи каччӑна ҫара илеҫҫӗ. Ленинград хулинче хӗсметре тӑрать. 1960 ҫулта хастар чӗреллӗ ҫамрӑк Целинари уҫман ҫӗрсене ҫӗклеме Казахстана тухса каять. Пултаруллӑ ӗҫӗшӗн ӑна «За поднятие целины» медальпе наградӑланӑ. 1962 ҫулта тӑван ене таврӑнса кунта хӑйӗн шӑпине Василиса Гавриловна Гладковӑна тӗл пулать. Ҫемье ҫавӑрса ҫичӗ ача ҫуратса ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ вӗсем, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Пире кун-ҫул панӑ атте-анне умӗнче эпир ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра, ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Шел, икӗ ывӑлӗ пурнӑҫран ир уйрӑлса кайрӗҫ. Чӗре суранӗ паянхи кун та иртсе каймасть вӗсен. Аттепе анне алла-аллӑн тытӑнса шӑкӑл-шӑкӑл утаҫҫӗ пурнӑҫ ҫулӗпе. Пӗр самант та ӗҫсӗр лармаҫҫӗ вӗсем. Картиш тулли чӑх-чӗп вӗсен тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерсе пире пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Атте 33 ҫул тракторпа ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Хастар ӗҫленӗшӗн нумай наградӑсене парса чыс тунӑ ӑна. Владимир Ильич Ленин ҫуралнӑранпа 100 ҫул медале, социализмла ӗҫ ударникӗ паллӑ, Чаркли поселокӗн хисеплӗ гражданинӗ хисеплӗ ят, ӗҫ мухтавӗн виҫҫӗмӗш степеньлӗ орден кавалерӗ пирӗн атте тата ытти-ытти тӗрлӗ наградӑсем атте мӗн тери маттур та хастар пулни пирки калаҫҫӗ. Эпир хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр, пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗпе малалла та хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма вӑй-хал парать. Чуну ялан ҫамрӑк пултӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшшӑн саламласа юратнӑ мӑшӑрӗ тӑватӑ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ, 21 мӑнукӗпе 18 кӗҫӗн мӑнукӗ, Ивлевсен, Моисеевсен, Григорьевсен, Михайловсен, Ивановсен, Кротовсен, Савинсен, Уткинсен, Кондратьевсен ҫемйисем, мӗнпур тӑванӗсем, кӳршӗ-аршисем, ял-йыш. Ҫамрӑк чух ларатӑма пӗлмен чух тӑхалла купӑс тытаттӑм та юрласа яраттӑм. Алла купӑс тытаттӑм та юрласа яраттӑм. Анлар юнашар тӑнӑ пӗрене ҫине пулнӑ пулес ман яватма шурӑххи вӑл мана чухне. Пулнӑ пулес ман яватма шурӑххи вӑл мана чухне. Ҫамрӑк чух ларатӑма пӗлмен чух тӑхалла купӑс тытаттӑм та юрласа яраттӑм. Алла купӑс тытаттӑм та юрласа яраттӑм. Ҫӳлтен ҫӑлтӑр вӗҫсе анчӗ, пӳрт тӑррине шӑтарчӗ. Савни мана темшӗн манчӗ, мана пӗччен хӑварчӗ. Савни мана темшӗн манчӗ, мана пӗччен хӑварчӗ. Ҫамрӑк чух ларатӑма пӗлмен чух тӑхалла купӑс Атте-анне килӗ кашни ҫыншӑн хаклӑ. Унта яланах ӑшӑ, ҫутӑ, хаваслӑ. Ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, хунямана, тараватлӑ асаннене, ырӑ кӑмӑллӑ кукамая, Патӑрьел районӗнчи Тикеш ялӗнче пурӑнакан, кунтах ҫуралса ӳснӗ Елена Петровна Петровӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Елена Петровна Март уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 1939 ҫулта ҫуралнӑ. Хӗр пулса ҫитсен ял каччипе Валерий Павлович Петровпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Анчах аттен кун-ҫулӗ кӗске пулчӗ. Анне пилӗк ачапа пӗччен тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Ҫӑмӑл пулман виҫӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрне пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратма. Халӗ ачисен кашни хӑйӗн ҫемйи. Анне тӑван килте кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе туслӑ пурӑнать. Анне, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан, хисеплекен тус-тӑванран нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Санӑн кӑмӑлу яланах ырӑ пултӑр, сӑн-питӗнте йӑл-кулӑ ҫеҫ ҫиҫтӗр. Ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем хавхалантарса пыччӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи лайӑххи, чи юратни татах та нумай-нумай ҫул пирӗншӗн тӗрев пулса пурӑн. Ҫавӑн пекех февралӗн 23-мӗшӗнче ҫуралнӑ Надежда хӗрне, мартӑн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнӑ Анатолий ывӑлне чӗререн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсем, аппӑшӗпе йӑмӑкӗсен ҫемйисем, хӑти-тӑхлачисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр. Ӑнланӑр ӑна, йывӑр чух юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух. Ӑнланӑр ӑна, йывӑр чух. Тӑванӗсен ӑшӑ салам сӑмахӗсене Татьяна Васильевна Шардатовӑна йышӑнма ыйтатпӑр. Мартӑн тӑххӑрмӗшӗнче вӑл 55 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Чӑнкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Татьяна Васильевна шкул пӗтерсенех Шупашкар хулине килсе бухгалтер профессине алла илнӗ. Чӑваш автотранс предприятире бухгалтер, перекет кассинче контролер пулса ӗҫленӗ. Кунта мӑшӑрӗпе Михаил Владимирович Шардатовпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Туслӑ та ҫирӗп ҫемьере Дима ывӑлне юратса ҫитӗнтернӗ. Халӗ унӑн хӑйӗн ҫемйи, мӑнуксем парнеленӗ ашшӗпе амӑшне. 30 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса пурӑнаҫҫӗ Татьяна Васильевнӑпа Михаил Владимирович. Ачипе мӑнукӗсемшӗн ырӑ тӗслӗх. Анне 1999 ҫултанпа больницӑра сестра-хозяйкӑра ӗҫлет. Шанса панӑ ӗҫне тӳрӗ чун-чӗререн яваплӑха туйса пурнӑҫлать. Уншӑн ӑна сахал мар тав хучӗсемпе чысланӑ. Ӗҫре те, тӑванӗсем ҫинче те, ҫемьере те вӑл пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Ҫуралнӑ кунпа эпир ӑна пурте ӑшшӑн саламлатпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ вӑрӑм кун-ҫулу ҫутӑ та телейлӗ пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хаклатпӑр, хисеплетпӗр. Тавах сана ӑшӑ чунушӑн, пысӑк чӗрӳшӗн, юратнӑшӑн, ӑнланнӑшӑн, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн. Ҫак кунах эпир Татьяна Васильевнӑпа пӗр варта пулса пӗр кунтах ҫуралнӑ йӗкӗрешне Дина аппана та ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑрӑм пурнӑҫ ҫулӗпе паянхи пек туслӑ пурӑнса пӗрле такӑрлатма, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телей сунатпӑр. Уяв ячӗпе йышӑнсамӑр пирӗнтен юрӑ саламӗ вӗҫлеҫҫӗ ҫырӑва мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, аппӑшӗпе йӑмӑкӗсем, хӑти-тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗсем. Йӑл пулать хӗвелӗш кӑмӑлтан, Савӑк та йӑвашсӑн пичӗ ун. Лар ҫумма эс пирӗн санпалан, Шӑп та лӑп паян ҫуралнӑ кун. Интерес хаваслӑ ҫак куна, Саншӑн та вӑл, маншӑн та уяв. Кӗреке тулли чипер хӑна, Ыр сунса килнишӗн пысӑк тав, Ыр сунса килнишӗн пысӑк тав. Ҫутӑ кантӑкран кӗрсе хӗвел, Валеҫет пире хӗрӳ салам. Эпир ик тумлам пек пӗрешкел, Телейли пиртен тата пурхан. Интерес хаваслӑ ҫак куна, Саншӑн та вӑл, маншӑн та уяв. Кӗреке тулли чипер хӑна, Ыр сунса килнишӗн пысӑк тав, Ыр сунса килнишӗн пысӑк тав. Пулӑшу парса пӗрме пӗри ҫитӗннӗ эпир мӗн ачаран. Юрлама юратнӑ ҫав тери, пӗтӗмпех пайланӑ ҫурмаран. Интерес хаваслӑ ҫак куна, саншӑн та вӑл, маншӑн та уяв. Кӗреке тулли чипер хӑна, ыр сунса килнишӗн пысӑк тав. Интерес хаваслӑ ҫак куна, саншӑн та вӑл, маншӑн та уяв. Кӗреке тулли чипер хӑна, ыр сунса килнишӗн. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.